Basta! Claude! Et quoi, c'est faux? Faux? C'est faux et fort! Fort! Et l'autre, 2 semaines que tu prends des cours de chant corse, là, déjà, il me rend folle. Oh, 7 heures du mat', dì, ti rendi contu? Notre professeur de chant nous a dit, il y a pas d'heure pour chanter. Et pour prendre ma tartine dans ta gueule, il y a une heure ? Ah, pas du tout, non, non. Tu m'envoies ravie. Tiens, va me chercher du café, va, s'il te plaît. Du café. Oh, viu. Fais-lui, non ? Avete vistu? Quì dicenu chì l'omu pò memurizà mentru ch'ellu dorme. Orlando, durmite? Accantu à a mo roba. Lavu i piatti. Pulisciu a casa è mi campu. Cos'hè? Oh, Orlando. Allora, sta siesta, mi sentite megliu? Oh, ma micca, vede. Oh. Aghju sugnatu chì faciu i piatti è chì accantavu a casa. Vi site campatu, nè? Ùn era micca dispiacevule, vedi. È avà, cosa vulete fà? Eh bè, avà, sò cusì stancu d'avè travagliatu tantu chì m'aghju da fà una piccula siesta, eh. Oh, bonne nuit, petit. Oh Luisa, Luisa! Veni! Cosa ci hè? Eccu u rigalu di mamma. Oh, l'aprimu subitu! È cumu? Avemu aspittatu abbastanza. Mì! Un pull! Ci hà torna rigalatu listessu. Micca pussibile, ma perchè i parenti di Peach volenu veste listesse? Hè vera, avemu a nostra persunalità. Mì, hai una etichetta in u spinu. Pour un pull acheté, le deuxième offert. Sò sicura chì sì tù a siconda offerta. Oh, ti ricordi chì sò nata nanzu à tè? È là! Allora, sta serata s'hè passata bè? Ah, a serata s'hè passata propiu bè. È d'altronde mi devi 20 euro, vedi? Ah, và. Perchè? Ai guadagnatu a scummessa, ùn sì micca rientratu solu. Eh nò. Vai, o mitò, vai. Ah, ci sò ancu i testimoni. Oh, è t'anu seguitatu sinu à a camera, à vede. È d'altronde, ancu assai, perchè era talmente briacu chì sò elli chì m'anu messu in lettu. Ma ùn era micca questa a scummessa, nò? Ah, ma sò micca entrutu solu. Vai. Allora, 20 euro. Uff. Uff, sai. Ma chérie. Oh. Quelle journée, dis. Qu'est-ce qui t'arrive, ma colombe ? Je suis allée voir papa. Oui, c'est bien ça, c'est cool. Comment il va ? Ah, il va pas bien du tout. Ah. Il perd la mémoire. Ah bon ? Tout le long où j'étais là, il n'a pas arrêté de chercher son portable comme un fou. Oui, enfin, ça arrive à tout le monde. Oui, mais enfin, il l'avait dans la main. Ah oui, c'est pas pareil. Là, c'est curieux, hein. Ah, il a peut-être pas pris ses cachets pour la mémoire. Ah, tu as peut-être raison. Je vais appeler Saveria. Ah oui. Comme ça, j'en aurai le cœur net. Il est où, mon portable, hein ? Bonnie. Dans ta main. Mì. Allez. C'est de famille. Iè, ma bon, va bè, va bè, va bè, à stasera. Va bè. Mi pari crepatu, sai. Ùn mi ne parlate, ùn ci sortu micca cù u zitellu, eh. Hà un caratteracciu. Hè sicura, i cani ùn facenu micca gatti, mì. Mi vulerebbe vede poi. Stammi à sente, per fà stà bravu un zitellu, ci vole à rigalalli un ballò. Un ballò? È s'ellu face sentì listessu? U crepi. Ah, voilà. Ah, s'è tù voli, ancu allora, iè, iè. Cosa t'hai? Sò stata brutta in bar. Ahi, cosa hai fattu torna? Pippone s'hè sciarbatu ind'a porta vitrata. È mi sò messa à ride. È allora hè nurmale, piena rete suciale, a ghjente si campa di risa. Iè, ma dopu, quandu sò surtita, mi sò sciarbata anch'eiu. Nò, micca hè vera. Oh. Aghju da dì à Mimì ch'ellu mette un pezzu di scotch à mezu à a porta, oh. Hà da finisce per tumbà à qualchissia. Eh nò, ma hà dettu: a sò cumu fà! Ah, hà da mette una porta di legnu. Nò. Nò, nò. Hà dettu: ùn l'averaghju più a porta vitrata! Trop fort, ce Mimì. O figliò, hai buggatu o cosa? Oh, scrivu una puesia per quella donna nant'à internet, eh. Ah, a rumantica. Quella à quale t'hai fattu crede chì t'eri un gran scrittore. È ùn ci la facciu di truvà una rima cù femme. Aiò, dumanda à Jojo, aiò, ti metti macadam, aspartame, amalgame. Ghjè u so ritrattu, què. Iè. Allora, metti piuttostu ippopotame.